Ready, go! Pin! Ay, bawal yan. Ay, bawal yan. Bawal sumigaw. Bawal yun. Bibig talaga, bibig. Ali, pwedeng Pwedeng words, boses, pero wag konti. malakas. Wala nang Saan ka lang Lagyan sa mong boss, mag-iapares. Lagyan mong boses, Dito ka? konti. Pin, tuan. Yan. Yan, ganyan. Ikaw, Tete, ikaw. Pare, pag... Pintuan. Ganyan ka na. Bitukan? Drum. Pintuan. Bituin? Para mamaya pare. Pwede mo limes yan, limes Ali, bawal. Pintuan. Bitukan? Konti na lang. Pintuan. Mano? Ba't kayo nila? Yan, ganyan na. Oo, ganun. Per syllable. Pin. Pin. Pi! Pin. Bituan? Ano ulit? Bituan? Nano? Bituan. Pintuan. Tama. Di siya. Pintuan. Ulit. Sabi, answer mo ito. Bituan. Mali. Walang ya pa rin. Sabi nga pintuan. Pin. Mali yan talaga. Alang N eh. Walang N. Ay, kapampangan tamo eh. Di ba? Ayusan na mo. Bitukan. Pin. Bitukan? Pin. Bituan? Wow! Pintuan. Bituan? Hindi rin alam na ito. Pintuan yung sasabihan eh. Bituan. B, sasabihan na kasi. Oh, Yan. 3, 2, Diyan may Time's tang up. N. Bakit may tang N? Time's up na. Time's up na pala. Pintuan. Time's up na. Leo, pintuan yung pintuan. Bituan yan. Bituan tsaka bituan. Oh, wala na. Time's up. O, next. Ulat, sabihin mo. Sabihin mo. Wala Katapos sila. na na. Wala. N. Pintuan! Pintuan. O, next.